Bri tanggapan. Host, bri watèe keu lôn. Nyoe adoa cit 20-21 antara CU ngon nyang anyoe, soe Teungku Ainul lah, soe nan ya. Nyoe adoa duen cit. Jadi kan ka payah taulang sigoe treuk, karena biasa lagèe buet geulungku nah. Buet jiéh. Jadi, nyang lôn peugah kon keu ulama, teungku-teungku, arti jih seubutan ureueng Aceh nyang ka geukeureuja saban ngon Indonesia, ka geubantu Indonesia, kon mandum. Bèk neujak framing, neujak peugah lôn peugah keu ulama. Nyan nyoe pat, nyoe jeuet buka TikTok, jeuet buka peukheun, track and record nyang ka meureukam ata lôn mandum. Keucuali na nyang ikoh-koh, nyang buet-buet bijéh bajeueng nyan diadu lôn ngon teungku. Nyoe bèk salah. Jadi, geutanyoe tapeugah haba disinoe tapakè akal sehat. Lôn hantom lôn peugah mandum. Soe mantong nyang keureuja, soe mantong nyoe meurasa berarti beutôi. Nyoe dua droe ureueng nyoe meurasa mungkin. Nyoe ilèe bantah. Lôn gohlom babeh lôn peugah. Lôn hana lôn peugah mandum. Han, nyang lôn peugah, soe mantong nyang keureuja ngon sipa-i bunoe, seusuai lagèe geupeugah lé wali keudroe. Kan? Neuiem lé. Kamoe ho nyang droeneuh peugah teutap droeneuh neulawan ata nyan. Hana dak beugöt that lôn peugah pih hana göt cit. Karena memang hana trok ileumèe. Teutapi ureueng lagèe nyoe hana peureulèe tabi ileumèe. Teutapi walaupun tapeugah göt teutap hana göt. Nyan jih bak darah. Nyan hana peue tajak cuba-cuba, tajak peutrang bak ureueng. Meunyoe ureueng Aceh Merdeka ata lôn peugah nyan 1000 beugöt beutôi. Meunyoe ureueng hana galak keu Aceh Merdeka dak beutaslieh lubô-lubô hana beutôi cit. Nyoe poin lôn peugah. Teutapi ureueng nyoe kon tajak peuteupat sidroe dua droe ureueng geutanyoe. Kon tajak peuteupat teungku nyang lieh-lieh lubô Jawa geutanyoe. Kon mandum beuh. Geutanyoe na teungku droe di cit. Pakon seubahagian bijéh bajeueng, nyoe bijéh bajeueng nyang meurasa. Kon lôn hana lôn seubut nan, kon lôn peumandum. Nyang meurasa bijéh bajeueng watèe dibela Teungku Pancasila, watèe kukheun lôn Teungku Pancasila, dibeudôh, dipeugöt saleb ateueh ulèe lôn. Dipeugah lôn kheun keu ulama, lôn peukafé ureueng dipeugah, gohlom pernah lôn peukafé ureueng. Teutapi pakon nyang teujadi? Pakon jih hana dibela watèe ditimbak Teungku Abdullah Syafi'i ruhueng dada? Pakon hana dibela watèe dipoh Ahmad Dewi? Pakon hana dibela watèe ditimbak ureueng di Simpang KK? Pakon hana dibela ulama Teungku Bantakia? Pakon hana disaleb, peukheun Soeharto? Karena perintah Soeharto. Soeharto adalah kepala pemerintahan dan kepala negara jih sebagai presiden dan panglima tertinggi jih. Karena tentera ipeubuet di Aceh perintah jih. Pakon isaleb ulèe Megawati? Ulèe Soekarno atau ulèe isaleb ulèe Soeharto? Atau pakon isaleb ulèe si Letnan Kolonel peue, Kolonel Sugino nyang timbak Abdullah Syafi'i, atau nyang timbak Teungku Bantakia? Kan dari Korem peukheun Lilawangsa nyan, di Lhokseumawe beudôh. Nah, nyan Korem jih si peukheun si Armen Nasution. Pangkat jih kolonel. Sedangkan pasukan operasi jih nyan Letnan Kolonel Sugino. Ka, pakon hai saleb nyan? Dan ka itamong tentera uroe nyoe pakon hai lawan tentera, keupeue lawan lôn? Lôn gohlom pernah lôn poh ureueng Aceh, gohlom lôn cukéh ureueng Aceh, meuirudah baba gohlom. Seubakée nyang ka koh takue ureueng Aceh hana ilawan. Nyan paih tatanyong bak ureueng-ureueng mè fitnah terhadap lôn uroe nyoe. Dan teumasok dua droe ureueng nyoe hana geuteurimong jak peugah keubencian, nyoe meukeukeu hana meulikot. Hai, nyoe peureulèe neulawan, bèk lôn neulawan. Lôn, lôn bela Aceh sabab lôn sumpah kareuna Aceh nyan wajéb merdeka. Neujak lawan, nyan sipa-i uroe nyoe ka ipeunamong tentera. Sipa-i uroe nyoe ka ijajah Aceh. Sipa-i uroe nyoe ka ipeugöt haram jadah di Aceh nyan. Dimerampok, dipoh, digatot. Jadi dipeusingkat-singkat mantong. Ka nyan keuh poin jih, dak beugöt that lôn peugah na keuh bak utak droeneuh. Meunan ilèe, tetap semangat istiqamah wajéb talawan sekalipun bijéh. Oke, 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 bèrèh, bèrèh.